اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه ومن والاه، أما بعد. Al-Mukarramun, para tuan guru, para asatiz yang dewek tiang hormati dan muliakan, para pengelingsir, para kiai, para pengulu, Bapak Kadus, Bapak RT, yang sama-sama kita hormati dan muliakan pula. Tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh adat, tokoh wanita, hadirin hadirat, jamaah Nuzulul Quran yang dirahmati Allah. Pertama-tama, tengiring sareng-sareng ngaturin syukur. Arti syukur, terima kasih. Cemoh aget pelungguh tiang tipaq Deside Allah, saican pelungguh tiang sampai jam detik niki masih tican irup. Alhamdulillah, pelungguh tiang masih tican sehat, zahir maupun batin. Ia ampun muncul kalimat sehat wal afiyah. Sehat awak saq pedas, sehat awak saq monyan, sehat awak saq zahir niki. Wal afiyah, sehat pula awak saq batin. Mbe awak batin te adalah nyawe pelungguh tiang. Kalau jasad zahir butuh makanan, jasad zahir butuh pakaian, jasad zahir butuh tempat tinggal, menu kayen awak batin, jasad batin. Nyawe butuh makanan. Napi jari makanan nyawe ibu bapak tiang? Ngaji. Napi? Ngaji. Sai-sai ngaji, sai-sai tetu-tetu ngaji, berarti dengan senu yaq jari dengan beraji. Sai rajin ngaji, pasti araq aji. Lamun ndeq demen ngaji, ndeq gemes ngaji, berarti dengan senu ndeq bedoe aji. Baraq basen ulama hakikat, dengan saq ndeq girang ngaji, ie papah kenekok baraq kenekok sampi. Halo? No. Halo base deh. Lamun ndeq jawab kene halo, berarti ie ngatok. Coba tes. Halo? Saq kiri. Halo? Kurang serempak. Kali sekali. Halo? I love you. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Oleh karena bersyukur pelungguh tiang tipaq Deside Allah, tican sehat zahir, sehat batin. Menu juaq pelungguh tiang wajib bersyukur, berterima kasih kepada Allah. Tican tesempat, tican tesadar. Sehingga pada malam ini, malam yang mulia, bulan yang mulia, di tempat yang mulia, dengan acara yang sangat mulia, sehingga mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang dimuliakan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Angkaq ie sengke jari dengan bersyukur inaq amaq mamiq tuaq sai. Walhal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Awwalu man yud'a ilal jannati yaumal qiyamati al-hammadun." Halo? Yang pertama kali dipanggil besok oleh Allah untuk masuk surga pada hari kiamat, siapakah itu? Al-hammaduna, orang-orang yang selalu bersyukur, orang-orang yang selalu memuji Allah. Piran, saq berembe? Alladzina yahmiduna fis syarra'i wad dharra, dengan saq tao berterima kasih, syukur kenyengken susah maupun kenyengken sehat maupun sakit. Loh, laguq sengke. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sekediq panjak aku nine mame saq tetu-tetu bersyukur. Lueqan gombal. Lueqan lebay. Alhamdulillah, pasih unin ucapan de. Tican kirup isiq neneq. Beromboq umur. Laguq seret toaq seret ndeq iniq nyadar-nyadar. 081 timaq bekecopong di teman iniq pacu. Alhamdulillah, unin beweh te. Tican kesehat isiq neneq. Laguq kembeq ndeq temele lalo ngaji. Tican sehat. Papah malam pertame do dong penoq terawih. Satu pendeq. Wah, jujur lalo. Malam pertama, malam kedua, malam ketelu engkahan padat. Sampai jam ni, apa, malam niki mulai kurang. Berarti pelungguh tiang niki ndeq teman saq tetu-tetu bersyukur. Alhamdulillah, tican rezeki siq neneq, batin usahe bisnis lueq, batin sampi lueq, hasil kebon bangkat lueq, laguq sere lueq rezeki tican siq neneq, sere tetu pendeq. Inget inaq, sai-sai pelit, sai-sai kikip, sai-sai medit, paling juluq tetauq siq kencing manis. Cocok nuni. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, ie ampoqne telu rukun syukur. Pertame, iqrarum bil lisan, anit saq tao ucap isiq lisan, alhamdulillah. Wa tasdiqam bil qalbi, anit tetu-tetu ate angen tetu rezeki leman Allah. Wa amalum bil arkan, anit langsung praktikan dengan anggota tubuh pelungguh tiang. Halo? Ite enggaq taoq beleq ongkat syukur, papah jaq kandoq manok sombong bebuke. Taoq maraq manok sombong, inaq? Amaq-amaq taoq aran manok sombong? Pacu? No, aran manok sombong, inaq. Berembe-rembe kebarak api tetep betelekot, becuek. Ngerti? Manok saq betelekot leq atas api. Oh iya, aran. Papah jaq manok sombong kandoq bebuke nyaur, ie taoqn kenterap. Pasih kene alhamdulillah. Ndeqman teparan syukur. Oleh karena niki, Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan kita semua termasuk hamba-hamba Allah yang selalu bersyukur zahir batin. Amin ya rabbal. Si kedua, wajib bersyukur, wajib berterima kasih jok sai? Nabinte Nabi Muhammad sallallahu. Syukur-syukur araq Nabi Muhammad saq terimaq Al-Quran. Syukur agat pelungguh tiang, anden ndeq araq Nabi Muhammad terimaq Al-Quran niki, badeq-badeq tiang ndeq dengaraq An-Nuzulul. Quran. Oleh karena nike, paling ndeq tengiring bace salawat bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala. Sai-sai beleq unin jari selawat, teromboq rezeki isiq Allah. Ya Nabi salam, ya Rasul, ya Habibi, salawatullah, anta syamsun. Sai-sai beleq unin bace selawat, tangkat penyakit isiq Neneq. Anta iksiru, anta misbahus suduri. Ya Nabi salam, ya Rasul, salam alaika. Salawat. Alhamdulillah. Mudah-mudahan pelungguh tiang pulih syafaat Nabi ketika masih irup leq bawon dunie, lebih-lebih di alam kubur, lebih-lebih lagi di alam akhirat. Amin ya rabbal. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Idza halla hilalu Ramadan, sahal arsyu wal kursiyyu wal malaikatu. Halo? Kenyangken yaq dateng bulan Ramadan saq piran, nyurak aras, nyurak kursi, nyurak malaikat, nyurak selapuq makhluk-makhluk Allah yang ada di darat, selapuq makhluk-makhluk Allah yang ada di lautan. Mereka nyurak nangis siq cemoh, siq cemoh, aget, ape base selapuq makhluk niki. Tuba li ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaget gamaq umat Nabi Muhammad. Santer siq aget gaye umat Nabi Muhammad. Ye kembeq tedatengan siq bulan suci Ramadan. Makanya malaikat dan semua makhluk-makhluk Allah itu beristighfar. Mereka minta ampun maaf. Mereka bertasbih. Mereka berdoa. Untuk siapa? Untuk selapuq umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berpuasa di bulan suci. Oh. Halo? Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Muq mangkin niki tame leq malem 17. Karing pire jelo puase, Inaq? Oi, kepengereken. Juru matiq wangkah. Berbahagia bagi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika berada di bulan Ramadan. Tindoq-tindoq pun jadi ibadah. Andin pelungguh tiang tindoq kenjelo. Demen tuah tuis ures golong tipah. Tipah doean pelungguh tiang. Apa unin bedoe tipah niki? Allahumma a'tihil firasal jannah. Ya Allah, beng gamaq dengan saq tirem bulan puase tiaq lemaq tipah, tipah saq tinggi atas, bagus solah leq dalem surge. Unin tipah. Ketika hendak mau pergi solat, pasang tangkong, tangkong bedoe. Pasang sandal, sandal bedoe. Angkaq ie sandal tekadu lalo berjamaah inaq. Sembah apa sandal saq kadu lalo sembahyang berjamaah, sandal saq tekadu lalo ngaji, sandal saq tekadu lalo tarawih. Bedoe sandal. Allahumma tsabbit qadamai ala sirat. Ya Allah, andin saq tetep ajong langkah lemaq dengan tie liwat leq atas titi siratal mustaqim. Ie unin tedoe isiq sandal. Ie empoq ndeq bau bait sandal ba. Lamun girang bait sandal batur tedoe, mudah-mudahan lemes jengku nuni. Nu, nyonyaq sandal. Makanya sandal ni bedoe. Menu. Lalo teambil air wudu, aiq saq tekadu wudu niki bedoe. Allahumma tahhirhu minadz dzunubi wal khataya. Eh, Neneq Kaji, pesuci dengan saq wudu tie leman selapuq dose, selapuq salaq. Unin aiq saq tekadu bedoe. Apa tekadu wudu? Halo? Nu. Tame jok bale, bale saq tao sembahyang niki bedoe. Selapuq saq tekadu kawih ibadah bulan Ramadan adalah bedoe. Hatta pelungguh tiang hadir di majelis ini, di masjid ini, timaq-timaq leq duah taoq luar biase. Asy-syuhada'u 'alan nasi sab'atun, kata ulama, saksi entan tendah beramal ibadah leq dunie niki araq pituq. Yang pertama, al-malaikatu, malaikat. Malaikat-malaikat disuruh oleh Allah, "Hei malaikat-malaikatku, silakan kalian cari di mana tempat orang berkumpul ngaji. Kalian cari di mana tempat orang kumpul membaca Al-Quran. Kalian cari di mana tempat kumpul orang-orang berzikir. Ikut kalian di sana gabung." Milu hadir malaikat di sini. Angkaq andin ie bedoe milun kene amin malaikat seni. Halo? Menu. Yang kedua, al-ardu. Tanah menjadi saksi. Tanaq saq mut tokolan niki bukan hanya sebatas tanaq saq mut tokolan saja, tetapi tujuh lapis tanah ke bawah, ie jaq doean, ie jari saksi entan pelungguh tiang hadir leq pengajian Nuzul Quran malam ini. Alhamdulillah. Angkaq ie ampun ndeq tebani inaq onyaq-onyaq. Ite bagi tanaq, ite bagi warisan, onyaq-onyaq. Kadang ie siq tepecah kance keluarge. Gare-gare tanaq ie siq mele saling galah. Gare-gare tanaq sejengklak ie siq mele ndeq tebek saling tukaq unin. Jangankan 1 meter yang kita ambil tanah orang lain, sejengklak doang bait tanaq dengan. Sejengklak kali pituq lapis ke bumi ke bawah, ie yaq oros jok api nerake. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Mangkin tebahas nuzul. Engat-engat aran ke niki araq kurang huruf. Tabeq walar. Sahe. Saheh aran tiang. Saq aran Saheh nu niniq salaq. Tiba-tiba salah, tetep sahih, nggih. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Kenapa kita selalu memperingati nuzulul Quran? Itu inti. Kalau kita melihat sejarah Al-Quran diturunkan pada bulan Ramadan. Bukan hanya Al-Quran saja yang turun pada bulan Ramadan. Taurat, Injil, Zabur turun pada bulan Ramadan. Al-Quranul Karim turun pada bulan Ramadan. Satu riwayat mengatakan pada tanggal 17 Ramadan. Riwayat lain mengatakan tanggal 27 Ramadan. Tanggal 17 Ramadan, kenapa harus tanggal 17 bae simpen tun nisi nenek? Halo? Laeq tapal sejarah, piran taoq nentun, lembe taoq nentun Al-Quran, sai jauq. Pertama kali turun surat adalah surat Al-Alaq. Ketika itu Nabi berada di dalam gua, disampaikan oleh malaikat Jibril. Apa kata Jibril? "Iqra Muhammad. Iqra Muhammad," kata Jibril. "Baca Muhammad." Sampai telu kali, "Baca Muhammad. Baca Muhammad," kata Jibril. Apa jawab Nabi? "Ma ana biqari." Apa yaq kebaca, Jibril? Mbe yaq kebaca endah? Mendingan Nabi disuruh baca Taurat, Injil, Zabur yang lebih dulu turun, bisa saja. Tapi ini Quran pada saat itu turun. Laguq ndeq teriq pro, ndeq. Sampai Nabi Muhammad bingung. Lalu malaikat Jibril memeluk, mendekap Rasulullah, mun kapung det. Seolah-olah malaikat Jibril mengatakan, "Ini loh ye, ini loh ye ni, ni ye ni." Sampai menggigil Rasulullah. Ternyata iya. Akhirnya Rasulullah pulang. Telih panas, cara bahasa ite. Suruq sebiniqan Siti Khadijah, "Ya istriku, ayang beb." Ndaraq kipas. Simbutang istriku ayang. Tesimbutan siq Siti Khadijah. Teboyaq siq malaikat Jibril. "Ya ayyuhal muddatsir." Hei, orang yang berselimut, qum, bangun. Tesuruq ures malik Rasulullah. Nah, apa yang bisa kita ambil sekarang ini, Bapak, Ibu, Mamiq, Tuaq, Saiq, ariq, Kakaq, semeton jarin tiang rahimakumullah? Al-Quran terbagi menjadi dua. Pertama, Al-Quran yang tersurat, Al-Quran yang tersirat. Nuh. Al-Quran yang tersurat terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Nuh. Itu yang tersurat. Yang 30 juz, yang 114 surat, 6.666 ayat, mbe taoqn kumpul eleq dalem surat Al-Fatihah. Sai-sai bace Fatihah sekali, semaken bace Quran sebungkul. Angkaq kediq-kediq enggaq nuni ite, maeh. Deme te aroah, bacean inaq amaq papuq baluq toker goneng saq wah mate. Al-Fatihah uni. Al-Fatihah doang tebace. Ndeq tuah dengah leq tanaq kaken, maeh tengiring bace bacean inaq amaq papuq baluq te. Sekali bareng-bareng Al-Baqarah uni. Araq? Ndeq araq. Kenapa harus baca Al-Fatihah? Sehingga Al-Quran yang 30 juz, 114 surat, 6666 ayat, itu kumpul di dalam surat Al-Fatihah. Surat Al-Fatihah, isi kandungannya, khasiatnya, beton kumpul leq kalimah Bismillahirrahmanirrahim. Kalimat Bismillahirrahmanirrahim, isi kandungannya beton kumpul leq dalem huruf ba. Huruf ba. Base te be. Be deh. Ba. Ba. Pire, pire telon be? Mbe taon? Baris. Oh, ni. Baris atas. Be bawah. Be. Kenapa be ni harus baris bawah? Sengaq sande baris atas. Kemben baris bawaq be seni. Ni satu pelajaran, petunjuk untuk pelungguh tiang bahwa kita semua ini berasal dari bawah. Mbe bawaq nu inaq? Tanaq. No. Ite selapuq berasal dari tanaq. Inaq berasal dari tanaq. Amaq berasal dari tanaq. Mamiq berasal dari tanaq. Ustaz, tanaq. Guru, di sini dikene tanaq angkat. Inaq amaq tanaq. Selapuq berasal dari tanaq. Laguq ite timaq jari berasal leman tanaq, ndeq tuah gamaq jauq atau tao baraq sipat tanaq. Tanaq nie timaq-timaqan tetambah tedoq pendeq? Tedoq. Timaq-timaqan telinggis? Tedoq. Timaq-timaqan tepeneq? Timaq-timaqan tetai? Tedoq. Ndeq tuah jauq sipat tanaq. Laguq siq sabar tanaq. Berembe-rembe entan joget, pelungguh tiang, begendingan, bejoget. Tanaq ndeq nuah protes. Laguq inget, demen tanaq mulai bejoget, ite kebirit kebaran. Aneh. Makanya itu tanah setiap saat selalu mengatakan, "Eh, manusia, onyaq-onyaq manusia, inaq amaq tuaq sai ariq kakaq. Boleh kalian bersenang-senang di pundakku, di punggungku, leq bungkak aku taoq pade seneng, onyaq-onyaq lemaq dalem tian ke taoq pade nangis." Boleh kalian tidak rajin ibadah, malas sembahyang taraweh, malas berpuasa, malas solat berjamaah, lemaq leq dalem tian kaku nin tanaq, ye taoq pade nyesel tutuq balung. Halo? Boleh kalian di atas pundakku, di atas punggungku, kalian lupa, kalian pelit, kalian berbuat maksiat, kalian berbuat jahat, boleh. Laguq lemaq leq dalem tian kaku taoq pade nengkerak, nengkerik isiq nyesel. Ye unin tanaq nganteman senu. Ana baituz zulam, aku ni balen peteng. Ana baitud dud, aku ni balen ulah, balen olet, balen tengeru, balen limpan, balen gayas. Unin tanaq, onyaq-onyaq inaq amaq mamiq tuaq sai. Nah, ye unin bedoe tanaq niki, Bapak Ibu. Oleh karena niki, Bapak Ibu rahimakumullah, baris bawaq be niki menandakan kita berasal dari bawah, andeq saq dendeq sombong. Demen huruf ba, setelah huruf ba, huruf napi aran? Sin. Kan bismillah. Setelah huruf ba, sin. Sin ni pire rincikne? telu. Apa kenan telu? Sengaq telu kelueq taun, telu kelueq bulan, telu kelueq minggu, telu kelueq jelo, telu kelueq jam. Mbe kenan saq telu? Taun saq uiq, taun saq nani, taun saq lemaq. Bulan saq uiq, bulan saq mangkin, bulan saq, jam saq uiq, jam saq mangkin, jam saq no. Telu masa, mbe kenan telu masa? Masa anak-anak, masa remaja, masa tua. Demen tuah toaq bongkok. Lamun tuah bongkok, mbe lain tetijuk isi mim? Bawaq lain tajep mim. Baris sembe mim? Bawaq, berarti mim artinya mati, mim artinya maut, tulak ojok tanaq. Tetu pendeq. Lamun solah amal ibadah kita ketika kita masih di dunia, maka kita akan berurusan dengan Allah. Bismillahi. Lamun tuah berurusan kance Allah, solah amal ibadah pelungguh tiang wajib dan pasti kita terima. Rahman Rahim. Laguq lamun pegawean kurang solah, maksiat doang gawe te leq dunia, jangan harap Rahman Rahim Allah akan kita dapatkan. Halo? Nah, niki dalam kehidupan. Tetapi di dalam ilmu, kenapa be itu baris bawah? Menandakan kolbi. Napi kenen kolbi? Ate. Sengaq segale-galen sumbernya adalah ate. Mele teseneng, ate. Mele tesusah, ate. Mele tesombong, ate. Nu. Mele te bahagia, ate. Mele te bejigar, ate. Nah, ie ampun dengan ilmu tasawuf, dalam ilmu tingkatan yang kedua setelah ilmu syariat ada namanya ilmu tarekat. Ilmu tarekat niki saq paling juluq tepersiq adalah ati. Nah, ie ampun tepersiq isiq kalimah zikir. Kullu syai'in siqalatun wa siqalatul qulubi zikrullah. Segala sesuatu mempunyai alat pembersih, adapun pembersih hati adalah zikrullah. Nah, ie ampun tesuruq berajah zikir. Ndeq gampang zikir niki. Laguq ite kedemen tewade dengan zikir. Ndeq gampang. Sengaq zikir adalah ilmu sembahyang. Zikir adalah ilmu mate. Nu. Aqimis sholata li dzikri, pada dirikan solat, kata Allah, semata-mata andem tao pada ingat aku dalam sembahyang. Ite ni masih terparan mabuk sembahyang. Allahu Akbar. Pedas ruen sampi ndeqman timpan. Allahu Akbar. Monyan ruen langkang senine de julu jangkih. Allahu Akbar, masih pesor ketu bali. Berarti pelungguh tiang niki ndeq teman tao zikir di dalam solat. Ie ampun bemanik Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celake dengan saq sembahyang-sembahyang senu. Rugi dengan saq sembahyang-sembahyang senu. Dengan saq sembahyang doang rugi, apalagi dengan ndeq sembahyang. Sembahyang saq berembe? Alladzina hum an salatihim sahun. Di dalam solat mereka itu lupa kepada Allah, lalai hatinya mengingat Allah. Nah, ie pun teperajahan ilmu zikir, ande saq dendeq zikir biwih doang. Pire kelueq ilmu zikir? Empat. Zikir lisan, zikir hati, zikir roh, zikir rahasia. Zikir lisan, zikir ate, zikir nyawe, zikir rahasie. Pire keloeq kiblat? Empat. Sembahyang. Mbe empat? Kiblat awak, kiblat ate, kiblat nyawe, kiblat rahasie sembahyang. Angkaq pelungguh tiang enggaq penaot, barantan tiang saq bungul niki. Ye kembe ampoq teng andang ngebat sembahyang mami, uli ye kiblat seno. Kembe ampoq kepanan kiblat, sengaq ye to Ka'bah. Ye to Ka'bah. Men. Terus, padahal Allah di mana-mana saja kau hadapkan wajahmu, maka aku ada di situ. Ayat lain, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Mbe-mbe taoq maku ye araq tu. Mesti harus andang bat doang. Ini sembahyang syariat. Kembeq andang bat doang, sengaq ie to kiblat. Sampe-sampe temate, sai-sai tetalet, harus miring andang kiblat. Coba jamaah leq te timuq andang sembahyang, cuma rambu tisi batur. Aliran embe tie masjid tie. Kiblat, kiblat ape aran? Masih engkah kelas sekeq kiblat awak te. Mbe kiblat ate tesembahyang? Mbe kiblat nyawe tesembahyang? Mbe kiblat rahasie tesembahyang? Berarti ite ampoq tandang ngebat masih enggaq nengkah te kiblat awak te doang. Halo? Nah, ie saq teketuan lemaq dalem kubur Mungkar Nakir. "Wa ma qiblatuka?" Ape kiblat? Hei, maq kake, inaq kake. Tajah isiq Tuan Guru, "Al-Ka'batu kiblati." Ka'bah kiblatku. Ape unin Mungkar Nakir? Lamun tie ye mbaraq, ye taoq kesenohon. Umparan aku bungul, jage unin malaikat Mungkar Nakir. Dait kesenoh tie. Mun ane aku beketuan Mungkar Nakir. Mbe teparan Ka'bah leq dalem diriq, mbe teparan kiblat leq dalem diriq. Anin nu. Teketuan. "Wa ma dinuka?" Ape agame, maq kake? Tajah siq Tuan Guru leq atas kubur. "Al-Islamu dini," Islam agamengku. Taoq kunin malaikat Mungkar Nakir. Laguq maksud kaku, mbe teparan agame, mbe teparan Islam leq dalem diriq. Muq piran terimaq agame. Teketuan. Halo? Lanjut. Niki, dong ite enggaq nengkah dah. Lamun dah ie jawaban lemaq to, nah, ni tebeng apalan inaq mamiq. "Man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka, wa ma," sampe enem. Pertanyaan apal. Laguq belum tentu sepaseh niki jawaban te lemaq. Nah, ie saq teguruan, ie saq teketuanan, ie saq tajiq andeq lulus pertanyaan Mungkar Nakir. Laguq ie ndeq teman dateng ngetu kadang. Maeh, lamun te berindeng jok murian malik. Padahal ndeh, malaikat senu ribuan Allah ciptakan. Bahkan sampai miliaran Allah ciptakan malaikat. Laguq kembeq araq 10 tewajiban tapal. Kembeq araq 10 tewajiban tetaon. Sengaq saq 10 malaikat, saq mbe ie? Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Mungkar, Nakir, Rakib, Atid, Malik, Ridwan. Saq 10 nu mbe taoqne? Leq dalem diriq te. Ye ampun bahasa Arab, malaikatun, malaikat. Lamun bahasa Indonesia, melekat. Lamun bahasa tanaq kaken, ape aran? Neket. Nembe ie saq neket no? Melem tebaraq. Mun ndeq nine doang mele tebaraq mamen ndeq. Dendeq wartawan aneh buka kebaraq-baraq. Mbe ie saq 10 malaekat leq dalem diriq te ni? Ie teketuanan to. Lamun wah dait saq 10 malaekat leq dalem diriq te no, ndeq gemes saq teketuanan lemaq siq Mungkar Nakir. Lamun ndeq sadu aneh, mate aneh. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nabi Rasul, pire kelueq? Lamun Rasul ratusan. Lamun Nabi ribuan. Laguq araq pire tewajiban tetaoq? Araq selae Nabi Rasul senu. Kembeq ampoq tewajiban taoq, sehingga ie saq neket leq dalem diriq, ie saq araq leq dalem diriq, harus dait penokolan Nabi saq selae nu leq dalem diriq. Baruq mantep. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Nah, oleh karena nike perlu ente masih. Ie ampoq ente pentun Al-Qur'an seni, isiq Neneq dengan surat yang pertama turun adalah surat Al-Alaq yang berbunyi Iqra, bace. Laguq ite ndeq tuah genem bace, biase ite demen bace batur. Biase ite demen bace batur, pedasan batur, ajiq batur, pire ponjong batur muq tereke. Menu. Lamun girang bace dengan, pedasan dengan, ajiq dengan, cirin dengan ndeq selamet. Laguq mangkin ndeq saq tao ajiq diriq, bace diriq, pedasan diriq, ie pun turun Iqra, bace. Dalam ayat lain Allah berfirman, "Iqra kitabaka." Dalam surat Al-Isra. "Baca kitabmu," kata Allah. "Kafa binafsikal yauma alaika hasiba." Kafa fi'il madhi. Apa ti kafa? Cukup. Apa ti kafa? Wah genep. Wah cukup genep leq dalem diriq, kata Allah. Cukup dalem diriq. "Al yauma alaika hasiba." Suatu hari nanti kamu akan tahu ukuran dirimu selamat atau tidak. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Nah, ie ampoq te perlu ngaji. Bapak Ibu rahimakumullah. Kemudian, kembeq ampoqn bebaris bawaq secara ilmu tulak malik adalah kolbi. Dengan ahli tarekah, ahli tarekot, ahli tarekat, bahasa ente, selalu mengutamakan zikir kolbi. Lamun tarekat aliran Qadiriyah mengutamakan dulu zikir jahar. Beleq ngempok kunin zikir. La ilaha illallah. Itu tarekat Qadiriyah. Lamun tarekat Naqsabandiyah, dia lebih mengutamakan zikir kolbi. Afdalu zikri zikrul khafi. Ande saq ngecik atene tu. Demen wah terimaq tame dalem tarekat araq teparan latifah. Inaq amaq mamiq. Ape kene latifah? Araq pituq latifah saq terimaq dalem ilmu zikir. Ye taoq ngecik aten ajah anden tao kene Allah, Allah, Allah. Mbe latifah saq pertame? Latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhfa, latifatul nafsi, latifatul qulub. Araq pituq. Nah, ie teperajahan leq niki. Lamun dengan ahli zikir. Nah, dengan saq dait latifah saq pituq senu, ie praktikan kenyengket leq dalem gaweq sembahyang maupun dalem ibadah haji, umrah, kenyengket tawaf pituq kali. Nu. tawaf pitu kali. Andeq putaran pertama, andeq kadu latifatul qalbi. Ini secara tasawuf. Putaran kedua, latifatur ruh. Putaran ketiga, latifatus sir. Putaran keempat, latifatul khafi. Putaran kelima, latifatul akhfa. Putaran keenam, latifatul nafsi. Putaran ketujuh, latifatul qulub. Ye ampun tetep bareng kance Allah. Dong ite ndeq. Labbaik, Allahumma labbaik, labbaik. Ngoneq-ngoneq teparan lebay. Nu. Sengaq kembeq? Ie pun muncul sponsor kene pusing tujuh keliling. Ndeq tuah dengah sponsor pusing sembilan keliling. Pusing tujuh keliling kembeq? Sengaq lemaq lamun tebenasib umrah haji, Inaq, teboye tetu siq para malaekat, para aulia, para ambia, para nabi, boye. Sai saq tetu-tetu. Tawaf pitu kali, sa'i pitu kali. Sofa Marwah pitu kali. Ie kembeq ampoq tenyinjit entan to? Ie bedoe ilmu. Angkaq lamun ndeq dait ilmu jaq aneh, pokok saq wah nurut wah aneh. Jari haji nurut. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimakumullah. Al-Quran dibagi dua. Pertama, Al-Quran yang tersirat, apa, yang tersurat, Al-Quran yang tersurat. Saq mbe kenen Al-Quran yang tersirat? Ni kenen inaq amaq mamiq toaq sai leman poton bulu sampe poton kuku. Manusia itu lebih mulia daripada makhluk-makhluk Allah yang lain. Malaikat bagaimana? Kalah mulia malaikat isiq pelungguh tiang. Laguq lamun taq berindeng, bulu ite betai. Kentok betai, irung betai, gigin betai, kelilik betai, belong betai, pusat betai, bawaan betai. Selapuq betai. Laguq tetep tehukumin, tetep teparan isiq Allah Taala, manusia itu lebih mulia daripada makhluk Allah yang lain. Mbe taoq mulie? Laguq lamun ndeq iqra, lamun ndeq bace, ndeq taon kemuliaan. Maeh indeng niki perhatian. Selapuq awak pelungguh tiang niki tepotong isiq huruf-huruf hijaiyah. Tepotong isiq neneq siq huruf-huruf Al-Quran. Pertame, alif. Ape jarin alif leq dalem awak te, inaq? Ye langan tepiaq sulbi. Ape kenen sulbi? Tolang daeng atau tolang ru. Huruf ba, ye jari ate. Huruf ta, ye jari nyawe. Huruf sa, ye jari rahasiente. Huruf jim, ye siq tepiaq biwih. Huruf ha, ye jari ime kanan. Kho, ime kiri. Dal, susu kanan. Zal, susu kiri. Ro, alis kanan. Zai, alis kiri. Sin, nae kanan. Suin, nae kiri. Terus, sod, jelamer atas. Dod, jelamer bawaq. Toa, sangkep kanan. Zoa, sangkep kiri. Due engkah julu. Ini semua dipotong oleh Allah dari huruf-huruf Al-Quran. Di situ kemuliaannya. Makanya Allah mengatakan, "Jagalah kesucian Al-Quran." Laguq ite enggan penaot Al-Quran yang terdiri dari 30 juz, 114 surat, 6.666 ayat. Makanya, lamun tedemak Al-Quran saq bebungkul niki wajib bersuci, wudu pelungguh tiang. Ndeq kanggo demak Al-Quran lamun ndeq wudu. Lamun demak Al-Quran ndeq wudu, haram hukumnya. Ndeq kanggo, bedose. Jagaq kesucian Al-Quran nuni tekene. Laguq ndeq tuah taon, ndeq tao jagaq. Iniq dengan tao bali jual Quran. Tao tejagaq? Ndeq. Percetakan bisa jadi orang Kristen yang ikut mencetak di sana. Ndeq tao. Ndeq tao jagaq. Laguq pelungguh tiang selalu siq tejagaq kesucian. Dembe tedemaq Quran, wudu tejulu. Itu Quran yang tersurat. Laguq Quran yang tersirat ini, ndeq tuah pade jagaq kesucian. Berembe entan keteh tai, tai, tai senu. Secara fikih, andekan tain belincek, neket leq kelambi tangkong, kereng, kanggo jauq sembahyang? Ndeq. Harus ganti atau ndeq? Ganti, salin. Laguq lamun WC ponggoq ndeq tuah protes. Mbe WC ente? Nih. Kebeleq WC ente ya. Berembe ente tepersi mangkin niki? Nah, ie ampun tesuruq kadu ilmu. Iqra. Angkaq lamun temandi, mandi nu araq due, araq mandi secara zahir, mandi secara batin. Dong ite enggaq taoq pedas, mandi beleq doang. Ape ni nyerok-nyerok? Basaq bulu. Naq kaken basaq bulu. Uli, wah mandi beleq. Makake basaq bulu. Uli. Mbe taoq beleq. Mbe taoq beleq mandi tu. Padahal timaq dendeq bareng kance puq nine ndot kan iniq tenyebrok. Iniq tenyerok, iniq basaq bulu, ndeq paran mandi beleq. Mbe taoq beleq? Hah? Nunas doang pelungguh. Nah niki, nah ie pade perlu ngaji. Dendeq cukup isi saq zahir doang unin temandi. Mai secara batin. Kembeq ampoq teterimaq harus boyaq ilmu mandi secara batin. Andeq saq bersih kotoran-kotoran batin saq nu. Andeq saq dendeq jauq najis menghadap Allah. Karena Allah itu maha suci. Fa innahu yuhibbul mutatah. Allah senang pada orang-orang yang suci. Dan tidak ada yang masuk surga kecuali orang-orang yang suci. Oleh karena itu, fatanazzafu, kata Nabi, persuci diriq julu. Nu, kene nenu Bapak Ibu. Ie teparan istinja mandi, inaq. Kembeq ampoq wajib ape ni istinja mandi secara ilmu tasawuf, andeq saq dendeq gamaq masih neket kotoran-kotoran najis batin senu. Nu. Araq teparan istinja buang kotoran, unin bebisoq bekoncen. Ni kadang, maap, maap, toq jeding, inaq-inaq, ite saq te kedengeran. Ibe kopok. Apaq jage sing kopok. Nu. Ape ongkat bekonceng? Ape uni te beistinja bisoq bekonceng? Araq uni. Mele tebaraq? Lemaq. Sai-sai dait unin istinja buang kotoran, ndeq yaq bais awak lamun mate. Lueq bukti, lueq kesaksian siq pelungguh tiang. Demen mayit wah tame leq masjid, baruq tame jebak masjid doang, wah mereos ambun. Mayit wah dateng sekilo, ite masih leq muri, masih nemambu mayit tenu bais. Lamun wah terimaq istinja, unin buang kotoran, insya Allah ndeq ne bais bangke. Timaq jaq reket, deket tan ambu ndeq ne mambu-mambu mayit senu. Mai, pilih, mele bais ape mele sengeh inaq? Ngaji angkaq. Tiang? Ndeq kuah mancing. Terus wudu. Wudu. Ite kadang wudu enggaq penaoq, lemaq baruq tebalik jangke tetoaq. Nawaitul wudu'a li raf'il hadasil asgar. Fardhan lillahi ta'ala. Enggaq. Coba wudu secara batin. Ape ongkaq? Ndeq bau tesugulan makaken. Lamun de mele tanggal 2. No. Tanggal 2, muq berandangan. Ni lakoq mentere due doang harus besalam kance papuq telaeq. Nah, niki ilmu, ilmu keselamet. Ndeq deman istinja tindoq. Ape ongkat istinja tindoq araq uninte. Tindoq, ande saq dendeq tengimpi, tepaleq isiq sampi kaujaran. No. Ndeqman istinja pasang tangkoq. Araq uni tepasang tangkoq. Ndeqman istinja ngelor. Lamun istinja ngelor niki, kadang girang teserminang siq pelungguh sami. Harus kadu telu jari. Telu jari araq unin, bismillah, harus demak nasi doang, ndeqn kanggo demak sie kance jangan juluq. Harus nasi puteq doang. Bismillah. Nah, araq unin tebace demen tame. Telu kali. Nah, baruq demen wah telu kali, suapan yang keempat, baruq tekadu lime jari. Araq bismillah. Kenapa harus istinja makan? Pertama, ande ndendeq pade kance pemangan sesato. Kedue, ande tidak ternoda ruh dan jasad pelungguh tiang. Ie pun becat petunjuk, ie pun becat hidayah. Ie pun jelap mauq Lailatul Qadar. Ite kebanian tejagaq Lailatul Qadar tanggal 21, 22, telu, ape? 23, 25. 25 ni. 25, 27. Enggaq mu tejagaq Lailatul Qadar. Kembeq? Deme tengase sekali pedasan aiq bong. Dene ni kentel-kentel. Deme tengase sekali jagaq tanggal 23, ndaraq bae rulung kayuq rebah. Kebetulan araq sopoq manusie saq tican nyerioq baraq niki, mu ie jari sesenggak, ie jari contoh, sehingge kediq-kediq ie jari patokan ndeq ie. Lailatul Qadar, lailah artinya malam, qadar artinya sudah ada ketentuan. Siapa yang ditentukan oleh Allah, itulah yang akan bertemu dengan Lailatul Qadar. Laguq lamun ndeq mones, ndeq niniq bait kance Lailatul Qadar. Lamun masih najis, ndeq niniq. Nu, harus suci zahir batin. Nu, Bapak Ibu rahimakumullah. Nah, ie ampun pepentun kitab suci Al-Quran di bulan suci. Bulan apa? Bulan yang kesembilan dari bulan Hijriah. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan. Sembilan. Bulan kesembilan. No pire kengoneq pelungguh tiang leq dalem tian inaq? 9 bulan. Pire bukaan inaq? Siwaq. Nah, selama dalam 9 bulan dalam perut ibu kita niki, selama itu kita dalam keadaan suci. Makanya Nabi mengatakan, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Setiap anak lahir ke bumi dalam keadaan fitrah suci. Nah, munani pelungguh tiang harus suci. Ande saq kembali suci, makanya gelar predikat pelungguh tiang demen inggas lebaran lemaq Idul Id artinya kembali, fitri artinya suci. Nu. Mu berembe entat ande kembali suci? Nabi dari awal-awal selalu mengingatkan, sendeqman tame bulan Ramadan tesuruq tebedoe, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan." Eh, Neneq Kaji, ican berkah leq bulan Rajab seni, ican berkah leq bulan Sya'ban seni. Ie doe pelungguh tiang tajah isiq Rasul. Laguq ape kenen Rajab? Litathiril, kesempatan telaeq persi, pesuci awak, badan te, zahir batin. Sya'ban, litathiril qalbi, bulan roah saq uwi, ande tepersi gamaq ate. Bulan Ramadan, Litahhirir ruh, bagaimana kita untuk menyucikan ruh saq suci sugul. Ande ucap kalimah tauhid, kalimah suci, kalimah la ilaha illallah. Apa kata Nabi? "La yakhruju ruhul mu'mini hatta yara makanahu fil jannah, wa la yakhruju ruhul kafiri hatta yara makanahu fin nar." Ndeqne mele sugul nyawe pelungguh tiang saq beriman, lamun ndeq serioq taoqne leq dalem surge. "Wa la yakhruju ruhul kafiri." Nyawe dengan kafir seno ndeq mele sugul lamun ndeq pedasan taoq leq dalem api nerake julu. Laguq mangkin pelungguh tiang, lueq batur paran diriq te mukmin, paran diriq te muslim pelungguh tiang niki, lamun merujuk kepada hadis ini, kembeq batur ite demen sekarat sugul elaqne. Kembeq demen sekarat melong matene. Kembeq demen sekarat lewaq biwihne. Apakah surga itu menyeramkan? Tidak. Walhal hadis Nabi mengatakan, ndak mau keluar itu ruh, kalau ruhnya orang beriman, sebelum dia melihat tempatnya di dalam surga. Laguq nie beriman, rajin ibadah, rajin puasa, rajin solat berjamaah. Laguq kembeq kenyeken sekarat, ndeq tao ucap kalimah la ilaha illallah. Oh, sugul elaqne. Oh, melong matene. Oh, lewaq biwihne. Berarti orang itu bukan mukmin sejati, masuk kategori kafir. Apa arti kafir? Bukan kita keluar dari agama Islam, tetapi kafir artinya kufur. Apa arti kufur? Ingkar. Apa arti ingkar? Ndeq temati jok Neneq. Banyak yang kita ingkari kepada Allah. Ndeq teketuan, tangkaq jawab diriq te doang, inaq. Wa ma imamuka. Makaken sai jari imam munin lemaq dalem kubur? Tejawab, tajah isiq Tuan Guru. Al-Qur'anu imami, Qur'an jari imam. Pacu, pacu malaikat Mungkar Nakir. Bani Muharram. Oh. Coba Al-Quran mengatakan, "La yaskhar qaumun min qaumin." Ndeq kanggo saling ngoloq. Pade mame ndeq kanggo saling ngoloq, pade nine ndeq kanggo saling ngoloq. Asa yakunu khairan minhum. Bisa jadi yang kamu oloq itu lebih mulia daripada kamu ngoloq. Laguq ite demen oloq batur. Berarti ndeq tepatiq Quran. La yaghtab ba'dukum ba'da. Ndeq pade saling umpat. Laguq ite kadang lamun ndeq iur batur sejelo sakit tiang. Apalagi tepuase sambil tebegutuq. Araq bae mutiur. Silaq bulan puase mule, sendeqman bulan puase sepi rurung ni. Boq ni sepi periak ni naraq dengan tunggu. Demen dateng bulan puase rame. Boq penoq. Ye kembeq? JJS. Jalan-jalan sore. Laguq kadang ite enggaq mun boye batur liwat. Lah, die jaq bagus bodi die. Lah, die jaq nenaraq bodi, nembar bodi timun nuni. Liwat dengan saq payah kurus, nah, die bodi listrik. Araq bae mun tu ade batur. Nah, ie kene pelungguh tiang kadang ite gaweq solah salaq mauq. Puase yaq gaweq laguq batal pahale puase ente. Halo? Oh, baq suruq taraweh, males. Supir ni ye kasap laloq ni. Araq kene supir ni ye ngalet laloq. Nah, Bapak Ibu hadirin rahimakumullah. Quran, "Wala ta'kulur riba." Unin Quran senu, dendeq pade kelor barang haram, barang riba. Laguq ite siq melet sugih mendadak, demen tepenganak kepeng. Mu apa ni mau jawab lemaq leq Mungkar Nakir? Quran kan am turut tunin, lekaq juga kelaq muni tekene. Wa man ikhwanuka, sai semeton? Mungkar Nakir selapuq semeton dengan Islam, dengan beriman seni. Pacu, pacu. Bani mengharap. Oh. Tie deket balem, tie ndeq besapaq jage empelot tu ni. Gara-gara ndeq tetanjaq, apa aran, ndeq tejauqan fitrah, ndeq sapaq mentoaq. Kan ndeq tekulu ite jari. Apa ni te bejawab lemaq Mungkar Nakir, Bapak Ibu? Oleh karena itu, Bapak Ibu rahimakumullah, mudah-mudahan ada hikmah malam ini, kita pegang Iqra, perintah Allah untuk membaca, maeh tebaca kitab saq mule, saq jauq siq pelungguh tiang, inilah kitab yang tersirat. Nu, angkaq laeq sambung sekediq. Laeq angkaq tu Bung Karno. Ampoq te Indonesia, kembeq ampoq teparan Indonesia negare pelungguh tiang niki? Indonesia artinya inden manusia ite ni. Sengaq masih inden, ndeq teman tetu-tetu manusia. Angkaq ie ampoq ngelor ndeq kanggo, ndeq araq sie tu. Andeq ndeq sie, sie. Andeq jari manusie. Nu, kene dengan toaq laeq, ni si tampahan. Berembe entan adeq jari manusie? Garuda. Ape gaden Garuda? Gali rahasia diri dunia akhirat. Nu. Nu. Terus, pire kelueq keletek? Araq 17. 17, ya? 17, tanggal 17 Allah turunkan Al-Quran, tanggal 17. Apa? 17 tahun merdeka, Agustus, 17 rakaat sembahyang lima waktu. Nu. Bhinneka Tunggal Ika, ye bede ite ni selapuq laguq sekeq tujuan. Laguq Soekarno. Ye Soekarno. Ye sengke kene. Ye Soekarno. Laguq berembe entan ane ndeq Soekarno, Bung Karno. Bongkar. Nu. Ingat, lambang Garuda. Bendera merah putih. Nu. Ye kembeq ampun bendera merah putih? Sengaq ie araq maksud tujuan saq piaq bendere laeq ndeq nape Bung Karno doang. Para alim ulama, para kiai, para alim, para ulama, para wali. Ye kembeq ampun merah putih, kenape ndeq lain-lain doang? Merah putih senu menandakan bahwa pelungguh tiang inget, ie pun tepiaq siq dengan toaq laeq, bubur putih, bubur beaq. Mbe bubur putih? Ite kenyengket laeq leq dalem tian amaq, rahim amaq. Bubur beaq kenyengket leq rahim inaq, dalem tian inaq. Coba baindeng demen nganak senine. Oe, oe, ane sugul beputeq enu. Ape unin? Oh, muparan beputeq. Pasti kene bebeq. Ye ampoq teroah bubur puteq. Ye ampoq teroah bubur beaq araq leq te? Hah? Ndeq naraq. Kembeq ampoq teroah bubur puteq? Kenyengken telaeq. Ndeq teman araq. Tejauq isiq amaq, nyengken bajang amaq te. Lalu boyaq inaq te. Inget. Nyangke te ndeqman ite merariq amaq kelaeq. Inget ape ndeq? Kenyengke leq rahim amaq, ie taoq ite tejauq midang. An boyaq i, ape ye kenen amaq? Maq itu bahasa Arab, maun aiq. Inaun bejana, takaq. Berarti amaq jauq aiq, inaq takaq. Amaq tamaq aiq, inaq tadoq. Oi, kepaseh. Papa saq menu ejaq. Ya artin maun air, inaun bejana, wadah. Bahasa Arab no. Ina takaq, ma aiq. Hai jauq aiq jarin amaq. Hai jauq takaq inaq. No. Kenyengket leq rahim amaq araq arante. Sai arante laeq? Araq. Pindah jok rahim inaq, sai aran? Araq arante laeq. Nu. Timet sugul jok dunie, araq arante malik. Kaq ie ampun mele ngaji pacu-pacu. Dendeq bakat Imam Al-Ghazali. Apa bahasa Imam Al-Ghazali? Janganlah Anda merasa cukup dengan kebodohan yang Anda miliki. Aneh, aku pokok saq wah gaweq sembahyang be aneh, tiwas neneq gula erot. Mun anggep neneq jual serabi. Hah? Apa kene? Pokok saq wah gaweq, wah aneh. No. Ya ampun, base Ibnu Ruslan dalam kitab Matan Zubad, "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatul la tuqbalu." Setiap orang beramal ibadah tanpa didasari dengan ilmu, maka amalnya mardud, ibadahnya mardud, ditolak atau tidak diterima oleh Allah. Ni araq dengan toaq melen, "Tuan Guru," unin. "Ape?" "Ai, ketobat aku maih wah toaq laloq," kuah unin papuq ni. Terus, "Aku milu maih lo mulud, ngiring pelungguh," muni. Milu enteh makaken, milu dengan toaq seni. Milu lalon mulud. Makaken ni baruq ntoq nuah sembahyang ndeq nuah. Ndeq nuah, tetu-tetu ndeq nuah. Milu lalo ngiring lalo maulid, cerite. Demen maulid kenjelo, tetu milu makaken. Tetu Tuan Guru. Enteh turut, turut. Demen wah milu, araq acare ngurisan kan. Care laeq kan tetelonan logam. Logam care laeq. Ye jari ndeq, ye 5 rupiah, logam-logam care laeq. Ape ongkat papuq ni? Kan lah. Sengaq saq pengiring Tuan Guru penoq kantong siq logam. Demen kiring Tuan Guru meni jaq. Lueq selawat, tetep kaq milu lemaq. Demen wah inggas acare maulid, meni ntan tenane, sendeqman tuleq makaken te sembahyang julu nggih. Oh nggih Tuan Guru, besalah. Harus sembahyang, sembahyang. Berjamaah sembahyang. Enggaq mbai mun pekok kedi. Enggaq mbai mun pekok anu napa aran? Selawat logam sen. Berjamaah, Allahu Akbar. Demen ruku, songsreng. Pegelompong logam tie. Imbun siq nie papuq no. Araq 10 rupiah pegelompong jok imam, lalo penyot. Malik kan terus. Turut imam. Sampai tutuq, mu araq deket sembahyang. Papuq, papuq. Lamun jengket sembahyang senu, ape-ape nteriq ndeq kanggo angkat, ndeq kanggo imbuq. Oh, menu tatiq, aoq papuq, ndeqne sah sembahyang telaun. Oh, engkah, engkah menu tatiq kekah. Uleq. Lemaq aru malik beketuan, mbe taq ngiring mangkin Tuan Guru? To bagian tanaq kaken. Aoq nteq kemilu, mun ndeq naraq dengan ngurisan, kosong. Menu masih demen inggas maulid, sembahyang berjamaah. Milun berjamaah ndeq naraq no kepeng. Demen wah sujud papuq senu, poton kereng mun icaq. Potong kereng nie. Muq teriq kereng. Bekelombas. Inget unin tekene siq dengan deket nu, lamun jengket sembahyang papuq ndeq tekanggo angkat ape-ape. Oh, menindah. Adeqan kereng begelombas, wah. Mun ndeq care besale dalem. Aran papuq, mun lenyor tedaraqan. Ndaq araq selane care laeq. Demen rukuq. Allahu Akbar. No contoh lamun ndeq kadu ilmu. No. Mudah-mudahan sebagai penutup, base Allah Ta'ala dalam hadis kudusi, ketika Nabi Isra Mi'raj dulu, "Ya Muhammad, mur ummataka an yukrimu salasa." Hei Muhammad, perintahkan umat-umatmu supaya dia memuliakan tiga orang. Mana? Yang pertama, al-walida. Hormati dan muliakan orang tua. Inaq amaq harus hormat. Kadang ite ndeq kenyengken sehat inaq amaq mu telawan. Coba indeng inaq, kenyengken ite masih kodeq. Laeq ndeq naraq isiq tebeli sepatu sekolah, pelain amaq lalo mengkuliq. Ndeq nase panas, ndeq nase ujan. Inaq ndeq naraq buku, pelain inaq lalo jual beras. Pokok saq mauq beli buku. Lalo sekolah. Tato. Anden ngelor, pelungguh tiang, banian ndeq ngelor, inaq amaq siq perangen anak. Kembeq ndeq mbe wah bajang. Sekatan belian sekopi melen sandaq bangket amaq. Demen wah jari dedare. Lalo besalon, lalo semoting, lalo rebonding. Sekatan tebeng kepeng siq inaq melen. Bilin inaq nyeri. Besiaq. Padahal ndeqn inget masih kade. Mu pira daq tao bales semu jase amaq? Pira daq tao bales semu jase inaq? Halo? I love you. Aru ate sombong. Demen mate inaq amaq dengan gopoh. Lalo sikiran boyaqan kiai pengulu, ite gopoh boyaq kadus sedahan ukur bagian warisan. Nu, pira daq tao bales semu jase inaq amaq? Ridha Allah fi ridhal walidain, lamun ndeq rede inaq amaq ndeq teredean siq Allah Taala. Halo? Demen wah tebilin siq inaq amaq, ie toq temerase kenyesel kendeq pemeh. Kembeq ndeq bau peseneng inaq amaq. Kembeq ndeq bau sampean hajat inaq amaq. Aruan tebilin aran inaq. Yang kedua, kata Allah, suruh umatmu untuk memuliakan al-alima, orang alim. Orang alim wajib kita hormati dan muliakan. Nu, mana-mana kipas angin harus naraq mule. Laguq sabar, insya Allah taun muri. Yang ketiga, kata Allah, perintahkan umatmu, wahai Muhammad, supaya dia memuliakan talil Quran atau hamilal Quran, orang yang memikul Al-Quran. Mbe kenen memikul Al-Quran? Orang yang selalu iqra, mengkaji Al-Quran, baik Al-Quran yang tersurat maupun Al-Quran yang tersirat. Sengaq lamun tuah tao bace Quran yang tersurat, apa yang ada di dalam Quran tersurat sudah ada di dalam Al-Quran yang tersirat. 30 juz, 30 gigi pelungguh tiang. Kenyengke normal gigi 30 kelueq gigi ente. 114, 114. 6666 ayat, ye kelueq napas sugul tame sejelo semalam. Napas yang keluar masuk itu dia berzikir, araq unin zikir napas tame, araq unin zikir napas sugul. Ape ongkat teketuan lemaq. Pire kelueq? 6666. Sejelo semalam, kali sekian taun, mun ndeq tuah dait unin zikir napas sugul tame, ye ampun tepentun isiq Neneq penyakit virus. Saq biase tekesundung jaq, ani, sebut diriq. Sampi tekesundung, kembeq ampun sampi tekesundung, sengaq laun dendeq kaken lebuin batur, komaq batur. Nu, laguq nane suruq tetedoq, "La tuktsirul kalama bi ghairi dzikrillah." Dendeq pade lueq raos, kata Nabi, kecuali zikir kepada Allah. "Fa inna katsratal kalam yuritsu qiswatal qalbi." Sai-sai lueq raos, cerewet, ye ciri dengan keras ate. Dan Allah tidak akan mengabulkan, menjawab doa orang-orang yang keras ate. Angkaq biase dengan nine ngerumun, kah girang ngerumun. Semame siq cerewetan. Sai-sai dengan nine cerewet, sempataq ulaq semamen, lemaq leq akhirat tabeq walar elaqne niki 70 meter. Mun teleot diriq njuk belong, sikoq diriq. Angkaq lamun lalo sugul semame tedoq, lamun lalo midang semame tedoq. Ribut tene. No. Suruq tedoq, diam itu adalah emas. Makanya dalam kitab Mahfuzat mengatakan, "As-sumtu hukmun." Diam itu adalah emas. Suruq tedoq, ie ampun jari masker. No, suruq tedoq. Lamun ndeq mele jari sampi inaq mamiq tuaq sai, maka ie ciri tepentun isiq Neneq, berarti manusie masih berembok, ndeqman bernapas. Lamun sampi berembok, lamun jaran berembok, lamun basong berembok, lamun manusie bernapas. Lamun bernapas, berarti dengan saq wah dait ongkat zikir napas sugul tame. Nu. Mun mbe taoq nane, dateng jok bale. Dendeq repot-repot, setimbang due jauq beras siq bale. Insya Allah, mudah-mudahan kita termasuk hamba Allah, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Terus doa. Silakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي وسر الساري في سائر الأسماء والصفات، وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم يا الله، يا حي، يا قيوم، يا وهاب، يا رزاق، يا فتاح، يا عليم، يا كريم، يا رحمن، يا رحيم، ارحمنا يا الله برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم افتح لنا يا الله أبواب المغفرة. Bukaan pintu ampunan untuk kami, ya Allah. Ampuni dosa salah kami hadir malam niki, ya Allah. Ampuni dosa salah kami selapuq saq hadir malam niki, ya Allah. Ampuni dosa salah kami, sengaja ndeq sengaja, kodeq maupun beleq selame irup, ya Allah. Ampuni dosa salah kedue dengan toaq kami, ya Allah. Ampuni dosa salah guru-guru kami, ya Allah. Ampuni dosa salah keluarga jari kami, ya Allah. Papuq baloq toker goneng saq wah mate, ya Allah. Ampuni dosa salah orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kami, ya Allah. Ampuni dosa salah orang-orang yang pernah berbuat jahat kepada kami, ya Allah. Ampuni dosa salah masyarakat, keluarga besar masjid niki saq ngaraqan roah nuzul Quran, ya Allah. Waftah lana ya Allah abwabal barakah. Ican berkah hirup kami ya Allah. Ican berkah kesehatan kami ya Allah. Ican berkah ilmu kami ya Allah. Ican berkah rezeki kami ya Allah. Waftah lana ya Allah abwabas sihah was salamah. Ya qadiyal hajat. Kabulkan selapuq hajat niat kami ya Allah. Berkat bulan Ramadan al-Mubarak. Ya syafiyal amrad. Ya Allah, andikan araq penyakit leq dalem tubuh kami, angkat penyakit kami ya Allah. Ya dafi'al amrad. Ya Allah, jauhkan kami leman segale macam musibah, segale macam bala, segale macam fitnah dunia sampai akhirat. Rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa ruku'ana wa sujudana wa du'aana wa jami'a amalina fi hadha syahri Ramadanil mubarak. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Kurang lebih hatur tiang mohon maaf zahir batin. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, acara ketiga sampun cawis. Matur kapiasih yang seageng-agengnya dewek aturkan kepada Ki Agung Tunggul Haji Sahihan di MTI. Moga-mogi ada guna dan manfaatnya bagi tiang sami. Amin, amin ya rabbal alamin. Dengan selesainya acara ini, maka berakhir pula acara pada malam ini. اللهم صل على محمد، اللهم صل وسلم وبارك عليه.